turabasuhuje inshuti mukomeje gukurikira Sincere.official channel yanyu bagezaho amakuru n'ibiganiro bigezweho harimo n'ibiba byavuzwe n'ijwi ry'Amerika. Kora like, share, ukore na subscribe ukomeze gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abaturage bazindukiye mu matora, ibiro by'itora byafunguye saa 11 barahitamo hagati y'abakandida Kamala Harris w'ishyaka ry'abademokrate na Donald Trump w'ishyaka ry'abarepublikani. Ikaze mu makuru iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kwijwi ry'Amerika. Ni kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu, kuva isaha 7 gushika isaha 7 n'igice z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Aya makuru yacu aribanda ku makuru y'amatora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho abaturage bazindukiye mu matora. Ibiro by'itora byafunguye saa 11 yari saa 6 ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Barahitamo hagati y'abakandida Kamala Harris w'ishyaka ry'abademokrate wasezeranije abatora ko yifuza kuzagabanya ibiciro by'ibiribwa n'iby'amazu, na Donald Trump w'ishyaka ry'abarepublikani wavuze ko azagabanya imisoro kandi agafunga imipaka kumira bimukira. Muri aya matora Leta 7 nizo ahanini zihatanirwamo kuko ntawumenya neza umukandida ziza guha ubwiganze bw'amajwi. Muri zo harimo iya Arizona iri mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'igihugu. Leta ya Arizona kandi ikora ku mupaka w'igihugu cya Mexique. Mugenzi wacu Edi Rwema ariyo akurikirana amatora, dore inkuru yabateguriye. Ibibazo by'ubukungu, ubuzima buhenze, demokarasi, kugabanya umubare w'abimukira binjira muri Amerika bakoresheje umupaka Leta ya Arizona ihana na Mexique ni bimwe mu bintu biri ku mitima y'abatuye iyi leta bazindukira mu matora y'umukuru w'igihugu hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abashyigikiye abakandida bari ku isonga ni ukuvuga Kamala Harris w'umudemokrate na Donald Trump w'umurepublikani. Bose bemeranya ko ubuzima muri iyi minsi buhenze, bakifuza ko umukandida uzatorwa yakwihutira gukemura icyo kibazo benshi bemeza ko kibaremereye. Michel Gahakanyi ni umuturage wo muri iyi leta, aragaruka kuri bimwe mu bibazo biri ku mitima y'abatora muri iki gihe. Muri Arizona cyane ni ikibazo cy'abimukira binjira muri Amerika bitemewe n'amategeko. Ikindi nanone ni ikibazo cya ekonomi, ubutunzi uko buhagaze muri iyi leta. Ibyo nibyo bibazo ubona abanyagihugu bashira imbere cyane. N'ikibazo cya abortion, uburenganzira bwo kuba abanyamerika bo kwishyira bakizana guhitamo bashaka kubyara mu gihe baba bagize inda zitemewe cyangwa zibatunguye. Ibyo bibazo nka bitatu cyane nibyo usanga biza ku mwanya wa mbere muri leta. Leta ya Arizona ni imwe muri leta z'isibaniro. Ibipimo by'abazatora bigaragaza ko abakandida begeranye cyane ku buryo bigoye kwemeza umukandida uzatsinda aya matora. Sincere utuye mu mujyi wa Mesa yemeza ko abantu benshi batuye iyi leta batora bakurikije politike y'umukandida aho kwibanda ku ishyaka umukandida aturukamo, aribyo usanga bigira Arizona leta y'isibaniro. Mu mateka akenshi Arizona yari abarepublike, ariko imyaka yagiye ihinduka, abantu batoya n'abimukira bagiye bayizamo yagiye ihinduka. Twabonye ubushize leta ya Arizona yatoye Biden, nubwo habayemo amadiscussion ariko byaje kwemezwa yuko Biden yayitwaye. Urabona iyo ikintu nka ekonomi kitagenda neza, ntibirasura ubutegetsi bwavuyeho ahubwo birasura ubutegetsi buhari. Ubu ngubu uko bigaragara, amapuro agenda byerekana yuko Arizona ishobora gusubira mu barepublike, ariko ntabwo bisobanutse neza. Ntibyagutangaza nabwo igiye mu bademokrate. Natekereza yuko leta ya Arizona akenshi izagenda ihindura, izaba ikiri solid Republican cyangwa se abarepublike bakomeye baharuraho gusa. Izahora ari isibaniro ryo gushakishwa, izahora ari hagati abantu bayishakisha kwitwara kuri abo banye policies abantu biyumvamo nibo bazatambuka.
ntabwo ikiri iy'abarepublika yonyine, ahubwo barayisangiye n'abademokarate. Iyi leta ituwe n'abaturage miliyoni 7 iri muri leta wari umukuru w'igihugu Donald Trump yareze cyane ko yibweyo amajwi mu matora aheruka yo mu 2020. Icyo gihe ikinyuranyo cy'amajwi hagati ye na Perezida Joe Biden cyari amajwi atageze 15,000. Abakurikiranira hafi amatora bavuga ko nanone ashobora kutemera ibyavuye mu matora mu gihe yaba atsinzwe. Abatora bo muri iyi leta bo bakifuza ko amatora yaba mwituze, utsinzwe akemera ko yatsinzwe kugira ngo hatavuka imvururu mu gihugu. Rugwabira asanga inzego z'ubutegetsi ziteguye neza gukurikirana ikibazo icyo ari cyo cyose kijyanye n'amatora nk'uko byagenze mu matora yo mu 2020. Leta ya Arizona igira abategetsi beza, igira abayirongoye n'abahagarariye amatora, kimwe n'ayandi masiteti yose yagiye yashinjwa kuba yaribye amatora. Nta bimenyetso bifatika byagaragaye yuko amatora yibwe. Ibyo ngibyo ni ibintu bigenda gusa ku marangamutima cyangwa se ku zindi ntego abantu baba babifitiyemo n'abakandidate amaintere yabo. Abategetsi ba Arizona n'abantu ba Arizona n'abantu bari decent, abantu beza, ihuriweho abantu batandukanye bafite amabackground atandukanye. Rero turizera yuko leta yacu izakomeza ubumwe no gutora amatora yayo akazaza aca mu buryo bwumvikana, n'uburyo buri transparency ihari igaragara mu buryo bw'abantu bose, nta kibazo kizahaba. Leta ya Arizona iri muri leta 7 z'isibaniro bihabanye na nyinshi muri za leta zikunze guhora zishyigikira ishyaka rimwe. Zo zishobora guhinduranya hagati y'amatora, kandi akenshi nizo zigena utsindira intebe y'umukuru w'igihugu. Mu myaka 76 ishize abaperezida 3 bonyine b'abademokarate nibo bamaze kuyitsinda. Ikindi gihe cyose yagiye itsindwa n'abarepublikani. Edi Rwema, Ijwi ry'Amerika, Phoenix muri leta ya Arizona. Ku munsi wa nyuma ukwiyamamaza, Donald Trump yari muri leta ya Michigan, naho Kamala Harris asozereza kwiyamamaza muri leta ya Pennsylvania. Umurundi Emmanuel Mfayukurera utuye mu mujyi wa Allentown muri iyo leta yavuganye na mugenzi wacu Frederic Nkundikije amubwira uko biteguye amatora. Muri leta ya Pennsylvania ibintu muri rusange byifashe neza, abantu bariteguye, abantu bazosidukana n'iyo nka bazoja mu matora, kandi nibaza yuko bizogenda neza mu mutekano kuko abantu baratekanye. Muri ico gisagara muri mu Allentown ni gisagara gikomeye cyane rwose, cagendewe n'abategetsi babiri bose uko bariko baritoza. Ikintu kidasanzwe muri ico gisagara co muri leta ya Pennsylvania ni nkiki? Nibaza ko ata kintu kidasanzwe kirimwo, mugabo abantu benshi baba muri kino gisagara baje bava New York, hanyuma mu kuja New York naho baje bava muri iryo zinga rya Puerto Rico, hanyuma benshi bavuga Icyesipanyol n'icongereza, ariko bararenga nk'ibihumbi 50-60. Hanyuma ngaho muri uyu muji wa Allentown abantu benshi n'abademokarate. Sinibaza yuko uwahoze ari Perezida Trump ashobora gutsinda muri Allentown, ariko muri Pennsylvania yose mu miji haba abademokarate, ariko ahatari imiji mu Pennsylvania leta niniya cane gose, ahatari mu muji duto usanga harimo abarepublika. Ico gituma rimwe batora ku ruhande rw'abademokarate, ikindi gihe bagatora ku ruhande rw'abarepublika. Ico gituma bagendera cane gose, nico gituma bashaka kugira ngo abantu bamenye imigambi abitoza bariko bafise kugira ngo baze babatore. Muri iki gihe kandi hasigaye amasaha make ngo amatora abe icese, vice president Kamala Harris yatekanije gusubira gushikiriza ijambo rya nyuma muri ico gisagara. Ikintu abanyagihugu bo muri ico gisagara no muri leta Pennsylvania muri rusange, intu canke ibintu bibaraje ishinga nibihe? Nibaza ko ari ibintu bitatu biraje ishinga abantu bo muri Pennsylvania. Cyambere na mbere ni ibiciro byaduze. Ivyo biciro navyo byaduze ku isi yose, no mu Burundi no mu bindi bihugu byose, bose bavuga yuko ibiciro byaduze cyane kubera inkurikizi za corona virus. Sindabizi icabitumye, ariko ibiciro byaduze ku isi yose. Ico ni ikibazo ca mbere. Ico kibazo naco uri vice president Kamala Harris avuga yuko azogitorera umuti. Wahoze nawe ari Perezida Donald Trump nawe nyine avuga ko azogitorera umuti ku buryo bwiwe akoresheje. Hanyuma ikindi kibazo ca kabiri ni ikibazo cerekeye uburenganzira bw'umugore wese atwaye inda, yuko ashobora kuyivyara canke ashobora kuyikuzayo.
ico naco abadamu benshi nibaza yuko badashaka uzokontorora umubiri wabo, nibaza ko bazoha amajwi uyu vice president Kamala Harris. Ikindi kibazo gikomeye ni ikibazo baza baraza bava mu bindi bihugu binjira badafite impapuro. Ico naco nibaza yuko bose barafise uburyo bazogitorera umuti, bose abakandida babiri, umwe aravuga uko azogitorera umuti, undi akavuga ingene azogitorera umuti. Navuze ko muri ico gisagara ca Allentown harimwo abanyagihugu bamuka mw'izinga rya Puerto Rico. Ku bwanyu mwihweje ukuntu ayo majambo yashikirijwe, mwibaza ko abanyagihugu uye ayo majambo bayafashe gute? Sawa tuvugana gusa no kwi televiziyo byaraciye ko umukuru w'igisagara ca Allentown umumere yatowe n'umudemokrate avuka yaje ava mu gihugu ca Puerto Rico. Yarabivuze aravuga ati byarashavuje cyane gose abantu bava muri iryo zinga, yuko ngo bavuze ngo ni zinga ry'umwanda, ngo ni zinga ngo hatembera umwanda gusa, ariko ni zinga rimeze kandi mazinga yose. Wabivuze yari umuntu yari yatumiwe mu gikorane c'abarepublike, si uwo mu president, si uwo yitoza kuba president w'abarepublike yabivuze, ariko ikosa yakoze nuko atahejeje ngo ace avuga ati uwo muntu yihenze, uwo mukomedien yihenze. None barashavuye kandi bavuze yuko ivyo bitazogira ingaruka mbi ku matora y'abarepublike gusa muri Allentown canke muri Pennsylvania gusa, no muri Amerika yose, uko abo bantu bava muri Puerto Rico. Iryo zinga rya Puerto Rico ni zinga yegukira Amerika, abaho baraza bakinjira muri Amerika, binjiye muri Amerika bari abanyamerika, umva batora co kimwe n'abanyamerika. Emmanuel Mfayikurera, mwakoze cyane gose. Murakoze namwe kumva ijambo. Mukomeje kumva radiyo ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Ikusanya bitekerezo hirya no hino riragenda ryerekana ko abakandida bombi Kamala Harris na Donald Trump begeranye cyane mu majwi. Uzatorwa abanyafurika bamutegerejeho iki? Dore ibitekerezo bya bamwe mu banyarwanda i Kigali. Perezida mushya azirikane ko asa nk'ufite isi mu biganza bye. Ibibera mu isi cyane cyane kuri iki gihe igihari ni intambara, haba intambara y'Uburusiya na Ukraine imaze imyaka irenga ibiri yarageze, intambara itangiye. Hari n'intambara ya Israel ndetse na Hamas ndetse na za Hezbollah mu burasirazuba bwo hagati. Amerika rero perezida mushya amenye ko ijambo rye cyangwa se afite uruhare cyangwa se afite ijambo rikomeye kuba yahagarikisha cyangwa se yacecekesha izi ntambara zimaze iminsi kandi zagize ingaruka ku isi yose muri rusange. Hari ubufatanye busanzwe hagati ya Amerika ndetse na Afurika. Ntekereza ko perezida uzatorwa akwiriye gukomeza ubwo bufatanye bukarushaho gutera imbere. Hari ubufatanye busanzweho mu bijyanye n'ubukungu, ubuzima n'izindi ngeri, ariko by'umwihariko mu bice bitandukanye bya Afurika usanga hari intambara. Uhereye no muri aka karere kacu turimo, uhereye muri Afurika y'Uburengerazuba, mu Burasirazuba, mu Majyepfo, mu Majyaruguru, ibice bitandukanye bya Afurika ubona ko bifite ibibazo by'umutekano. Ntekereza ko perezida wa Amerika uzatorwa najyaho yazafatanya na Afurika mu kugarura amahoro ku mugabane wa Afurika. Ikintu numva nasaba umuyobozi mushya uzasimbura Joe Biden ni uko yashyira imbaraga ku banyamerika baba hariya n'ubundi muri Amerika ariko babirabura, kubera ko numva bavuga ko bafite ikibazo cy'uko bavangurwa bitewe n'uruhu rwabo, bakaba haba amahirwe y'akazi cyangwa ibindi bintu bitandukanye no mu mashuri ugasanga barimo baragenda babavangura. So rero ikintu nasaba ni uko umuyobozi mushya icyo kintu agomba kucyitaho, akuraho ivangura ku bantu bafite uruhu rwacu rw'abanyafurika, abantu b'abirabura nyine bakabitaho muri rusange, ntihagenderwe ku ruhu rwabo, bagendere ku bwenge. Usanga aho gushyira imbere gufatanya n'ibihugu bigize umugabane wa Afurika, ahubwo umugabane wa Afurika ushyirwaho ibikangisho. Rero ikintu nasaba perezida mushya wa Amerika ni ugushyira imbere ubufatanye
n'ibihugu bigize umugabane wa Afurika kurenza kubishyiraho ibikangisho. Ikindi noneho bakanubaha indangagaciro cyangwa se bakubaha amahitamo y'abanyafurika. Urugero, usanga hari nk'ibyo ishobora kudusaba bijyanye n'umuco, ugasanga twebwe umuco wacu nk'abanyafurika ntubitwemerera. Ibyo rero tugomba kubyubahirwa kubera ko ni umuco wacu. Amerika ifite umuco wayo, abanyafurika natwe dufite umuco wacu. Nta mpamvu yo kugira ngo habeho kubangamirana. Ariho hahandi navugaga ko hakabayeho ubufatanye aho kugira ngo umuco. Perezida mushya wa Amerika ikintu dushaka kugira ngo akore nk'ubutumwa twamugenera twebwe abanyafurika, ikibazo kiri hagati ya Putin ndetse na Zelensky cyaramutse agikemuye byaba ari byiza cyane ku banyafurika, kuko twebwe ibiciro ku isoko byamanuka. Hakaza n'ikindi kibazo kijyanye na climate change cyangwa se imihindagurikire y'ikirere. Abanyamerika bakoresha inganda cyane. Hari amasezerano yasinyiwe i Paris mu Bufaransa. Icyo twifuza ni uko yakubahirizwa cyane no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ko Amerika ikoresha inganda nyinshi. Bikaba byiza ko byafasha ku buryo nk'abanyafurika cyangwa se n'ibindi bihugu ku mihindagurikire y'ikirere yagabanuka. Ijwi ry'Amerika yavuganye kandi na bamwe mu Barundi batuye mu mujyi wa Bujumbura, dore icyo bategereje kuri Perezida wa Amerika uzatorwa. Uzotsinda amatora yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'igihugu kimwe mu vya rutura, twamusaba ko yogera uruhara rudasanzwe mu kugarukana umutekano ku isi, intambara zihagarare, abafise ivyo badahuza babicishe mu nzira zidahungabanya ubuzima bwa kiremwamuntu. Ku rwego rwa Afurika naho yodufasha kunagura imigenderanire igihugu ciwe gifitaniye na Afurika, ihindura isura, ibe iyizana inyungu ku mpande zose, hakavaho imigenderanire yo kuyikunda no gukinisha abanyafurika. Abandi mu vyo bashize imbere nta migambi yo kuzana imitahe igaragara muri Afurika bazanye. Nk'Abarundi natwe, Amerika iri mu bihugu byahagarariye amasezerano y'amahoro no kunywanisha Abarundi. Twomusaba gufasha ngo umugambi utwara Uburundi ureke kuyahamba, vyohava bidusubiza mu ihumbi. Uzojaho tumusaba kubandaniza aho Samantha Power yaragejeje, kuko bitagenze uko bishobora gusubiza mu ntambara Abarundi. Iyo ntambara ikaba yoshobora kugira ingaruka ku karere, kuri Afurika n'isi muri rusange. Uzojaho nadufashe guharanira ubwigenge bw'Abarundi hamwe n'inzira y'ukuri n'amahoro. Uwotorwa bogerageza gufasha muri Afurika ku kibazo kijanye n'intwaro ya demokarasi igatsimbatara, kuko hari ibihugu bimwe muri Afurika uyu munsi bifise ingendo y'uko abari ku butegetsi usanga bashaka gutwara ubuzima bwabo bwose ibiringo bidahera, bikaca bigenda bitosekaza demokarasi, bigatosekaza n'ubutunzi bw'ivyo bihugu, kuko birahungabana aho hatabayeho ibisikanya ry'ubutegetsi ngo haze izindi nguvu shasha canke amaraso mashasha, bituma ata bintu bizima bigenda bifata inzira biboneka bikorwa muri ico gihe, kuko ibiringo biba bibaye birebire. Abakuru b'ibihugu usanga cane cane bo muri Afurika badashaka kumva neza ku kamo bagenda baterwa, ariko nibaza ko uko bogenda babishiramo inguvu babereka yuko hakwiye kubaho demokarasi, byogenda biba vyiza gusumba. Ikintu ca mbere bashika kuri abanyafurika, ubuhinga bwo guhingura ibintu ugashyiramo imitahe ikwiye, hama abanyafurika bakaronka ubuzi, bakaronka amashirahamwe bakora, abantu bisanzure bakine politiki, hama abatora bari kubatwara. Muri Afurika biracagoyagoya, politiki ntiyuguruye. Ico nosaba umuperezida azotorwa muri aya matora, kuri twebwe nk'abanyafurika twasaba yuko yo kwiyumvira kuri Afurika mu bijanye no gushigikira igisata bijanye n'imiyaga nkuba, bagashigikira muri Afurika, kuko twisanga ikibazo c'umuyaga nkuba ahanini kiboneka cane. Kwiza kubaka ingomero zigezweho kandi zishobora gutanga umuyaga nkuba ukwiye ahenshi muri Afurika. Nuko kandi n'amabarabara kenshi yo muri Afurika usanga adakozwe mu buhinga bwa none bushobora gutuma abantu communication, gutuma tumanako amakuru cyangwa guhanahana ibidandazwa byoroha. Naho nyene muri ubwo buhinga bakagwiza ibijanye n'amabarabara. Mu bijanye n'amagara y'abantu naho nyene bakahashigikira cyane cyane. Muri Afurika hakunda kuboneka indwara z'ivyorezo, indwara zitandukanye z'ibiza zitera, bagwize amahopito ashobora gukora ku buhinga bwa none. Ku ntwaro y'uzova mu matora yimirije ko yo kwibanda cyane ku by'ubutunzi, ha kwibanda ku byo kurungika abasirikare, kuko ubutunzi bwifashe neza muri Afurika intambara zohagarara.
rero muri ibyo by'ubutunzi yofasha cyane mu burimyi, agafasha mu burimyi, mu bworozi, akongera agafasha no mu magara y'abantu, kuko iyo uburimyi buteye imbere igihugu kiraronka icyo gishora hanze, hanyuma amahera mvamakungu akinjira. ni iki ukwiye kumenya kuri aya matora? dore iby'ingenzi hamwe na Toma Kamirindi. Amatora y'umukuru w'igihugu niyo avugwa cyane. Aha naho abakandida bavugwa cyane ni babiri: Visi Perezida Kamala Harris w'ishyaka ry'Abademokrate na Donald Trump w'ishyaka ry'Abarepublikani wabaye perezida wa Repubulika kuva mu 2017 kugera mu 2021. Bombi bariyandikishije muri leta 50 zose zigize igihugu no mu murwa mukuru wacyo Washington DC. Ibipimo by'amajwi by'abashobora gutora bikomeje kwerekana ko bombi begeranye cyane. Leta 7 nizo zishobora kubakiranura, kuko rimwe ziha amajwi menshi Abademokrate ubundi zikayaha Abarepublikani. Izi ni Pennsylvania, Georgia, North Carolina, Michigan, Arizona, Wisconsin na Nevada. Nyamara rero kandida Trump yemeza ko ari we uri imbere. Kubera ko ari twe turi ku isonga kure, igisigaye ni uko dusohoka n'iyo nka, dutore. Naho kandida Harris asanga igihugu cyose cyarahagurukiye impinduka. Ndabona igihugu kirangamiye gutera umugongo urwango n'amacakubiri no gufata indi nzira ijya imbere. Aho nyura hose mbona Abanyamerika bo muri leta zitwa ko ari iz'Abademokarate no mu zitwa iz'Abarepublikani biteguye kwandika amateka aganisha ku butabera. Uretse aba bakandida babiri ba mbere, impapuro z'itora mu zindi leta zimwe na zimwe zitandukanye ziriho n'abandi bane: Chase Oliver, kandida wa Libertarian Party, n'umutegarugori Jill Stein wa Green Party wanarihagarariye mu matora yo mu 2012 no mu 2016 ariko ntabashe kurenga umutaru. Hariho n'abandi babiri biyamamaza ku giti cyabo, Cornel West na Robert F. Kennedy Jr. Uyu we yasezeye mu matora ariko yari yatinze ku buryo izina rye rikiri ku rutonde rw'abakandida muri leta zimwe na zimwe. Iyo umuturage agiye gutora umukuru w'igihugu asanga ku rupapuro rwabugenewe amazina y'abakandida bose akihitiramo umwe. Ariko rero mu by'ukuri abahisemo itsinda ry'abitwa abatora bakuru, itsinda ryitwa koleje y'abatora. Koleje y'abatora si inteko ihoraho cyangwa se inteko imwe rukumbi yicara hamwe. Igizwe n'inteko z'abatora bakuru muri leta zose. Umubare wabo ungana n'uw'abagize Congress, inteko ishinga amategeko yo ku rwego rw'igihugu, hiyongereho n'aba Washington DC. Muri iki gihe abagize koleje y'abatora bose hamwe ni 538, ni ukuvuga 335 bo muri leta zose na 3 bo muri DC. Buri leta igira umubare munini cyangwa umuto bitewe n'ukuntu ituwe. DC niyo ifite umubare uhoraho wa 3 ihabwa n'itegeko nshinga. Nyuma y'itora rya rubanda, izi nteko nazo zose ziterana umunsi umwe mu murwa mukuru wa buri leta, nazo zigatora. Biba buri myaka 4 mu matora y'umukuru w'igihugu yonyine gusa. Muri uyu mwaka zizakorana ku itariki ya 17 y'ukwa 12 gutaha kugira ngo zemeze umukuru w'igihugu mushya. Kugira ngo uyatorwe agomba kwegukana byibura amajwi 270 kuri 538. Nirangiza imirimo yayo, koleje y'abatora izabyoherereza Congress. Iyi nayo izaterana ku itariki ya 6 y'ukwa mbere gutaha, itangaze burundu amazina ya perezida wa Repubulika mushya na visi perezida we bazayobora igihugu muri iyi myaka 4 iri imbere. Ibi ni ibirebana n'amatora y'umukuru w'igihugu. Usibyeyo, intebe zose 435 z'umutwe w'abadepite wa Congress ziravugururwa muri aya matora. Muri Sena 1/3 cy'intebe zayo, ni ukuvuga 34, nazo ziravugururwa muri aya matora. Abasenateri bafite manda y'imyaka 6, naho iy'abadepite ni imyaka 2. Bose nta mubare ntarengwa wa manda bafite. Gutora ku rwego rw'igihugu byatangiye mu kwezi kwa 9 buhoro buhoro muri leta zitandukanye. Abaturage bamwe bajya ku biro bagatora, abandi batora banyujije impapuro zabo mu iposita.
kugeza ubu abamaze gutora bararenga 1,76,400,000. abaturage bafite cyangwa barengeje imyaka 18 y'ubukure bose biyandikishije kugira ngo batore barenze 1,186,000. aya matora kandi arimo n'ay'abaguverineri ba leta 11 n'ay'indi myanya myinshi cyane yo ku nzego z'ibanze mu gihugu cyose. aya matora afite umwihariko ko ashobora guteza imvururu zidasanzwe. muri leta ya Washington iri mu burengerazuba bw'igihugu, abantu batwitse udusanduku two gushyiramo impapuro z'amatora. guverineri w'iyi leta yategetse igisirikare cyayo National Guard kwitegura no guhora kiryamiye amajanja. niko bimeze no muri leta za Oregon na Nevada, naho mu burengerazuba bwa leta zunze ubumwe za Amerika. muri leta ya Pennsylvania n'iya Michigan na Georgia, ibiro by'amatora n'iby'amabaruro y'amajwi babigose n'inzitiro z'ibyuma bashyiraho n'ibirahuri bitamenwa n'amasasu. mu murwa mukuru w'igihugu Washington DC, ingoro y'inteko ishinga amategeko, iy'umukuru w'igihugu, icumbi rya visi perezida wa repubulika bizengurutswe n'inzitiro z'ibyuma. kuri kaminuza Howard Kamala Harris yize kandi yateganije kuguma ijoro ryose ry'amatora kuri uyu wa kabiri, imihanda myinshi ihegereye igomba gufungwa. niko bimeze no ku kigo cyitwa Palm Beach County Convention Center muri leta ya Florida, niho Donald Trump yateganije kuguma ijoro ryose ryo kuri uyu wa kabiri ategereje ibiva mu matora. izi ni ingero zimwe, ariko muri rusange abayobozi ba polisi zose zo muri leta zunze ubumwe za Amerika batangaje ko bamaze umwaka bategura ingamba zidasanzwe zo guhangana n'imidugararo ishobora kuba yakwaduka bitewe n'ibyava mu matora. urakoze Toma Kamirinde. ntabwo dusoreje ikiganiro iwanyu mu ntara. mwakoze kudutega amatwi. dukomeje kandi gahunda yo gusigasira umuco karande n'ururimi gakondo. dore umugani uyu munsi: inzigo igiye kera ihora umwuzukuru. umunsi mwiza. mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana.